Cześć, z tej strony Bartek Pisarek, prezes Polskiego Związku Sportów Wrotkarskich. Witam Was ze Szczytnej, w której to organizujemy kolejny kurs instruktora nauki jazdy na rolkach. Dzięki temu, że od kilku lat prowadzimy już nasze kursy, stale modyfikujemy program, mamy dobraną, świetną kadrę prowadzącą. Wierzymy, że każdy z naszych absolwentów po skończeniu takiego kursu, uzyskaniu tytułu instruktora, jest świetnie przygotowany do pracy w tej roli i będzie przekazywał w jak najlepszy sposób swoją zdobytą wiedzę i zarazi pasją do rolek tysiące ludzi. Dzień dobry, nazywam się Paulina Czapla-Muszyńska, a to jest moja siostra Ewelina Czapla. Na kursie instruktora wrotkarstwa jesteśmy odpowiedzialne za freestyle slalom. Na naszych zajęciach przekazujemy kursantom, jak połączyć freestyle slalom z podstawami jazdy oraz przedstawiamy metodykę nauczania podstawowych trików slalomowych. Siema, z tej strony szkoleniowcy freeskate. Na kursie pokażemy Wam, jak przemieszczać się po miejskiej dżungli. Jak rozkładać wszystko na czynniki pierwsze, tak żeby Wasz kursant poczuł się bezpiecznie, nabierając cały czas nowych umiejętności. Cześć, nazywam się Natalia Rutkowska. Na kursie dzielę się moją wiedzą, doświadczeniem i pasją z zakresu nauczania dzieci. Nazywam się Tomasz Szymczyk. Podczas kursu instruktora wrotkarstwa jestem odpowiedzialny przede wszystkim za to, aby ten kurs odbył się tak jak należy, bez żadnych problemów, przede wszystkim dla samych kursantów. Dodatkowo prowadzę wykłady z tematyki, jak dobrać odpowiednie rolki dla swoich kursantów oraz wykład, podczas którego, wykorzystując swoje doświadczenie, przekazuję rozwiązania oraz problemy, z jakimi spotykają się przyszli instruktorzy, dzięki czemu ich praca w przyszłości będzie dużo łatwiejsza. Cześć, ja jestem Sandra. Na kursie jestem odpowiedzialna za naukę podstaw dorosłych. Jestem tutaj przez cały tydzień z Wami. Jestem po to, żeby Was wspierać. I czemu te kursy są fajne? Bo jest dużo zabawy, dużo uśmiechu, fajnie się integrujemy i poznajemy nowych ludzi. Zapraszam.